Nunatsinni partiit annersaat Siumut nutaamik siulittaasortaarpoq. Nunaqarfimmi inuunerup sunaana immikkuullarissutigigaa? Angerla Kielsen Olsen Qaqortumeersoq nuuteeqqamik nutaamik saqqummersitsissamaarpoq. Nunatta ilisarnaatigilluagaasa ilagaat qimmeq qimuttoq. Qimmerliuna qanoq atorneqassasoq qanorlu isumagineqassava? Sammisat taakku unnuk manna Illermi oqaluuserissavagut, isiginnaarluarisi. Sammisatsinnut tunngatillugu aallakaatitsivitsinni pulaartoqarpugut, tassaasut nunaqarfimmi peroriartorsimasoq Stephen Silassen, angalatooq qimmeqarsimasorlu Uno Fleischer aamma Siumumi siulittaasoq Erik Jensen tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Aammattaaq nuuteeqqamik saqqummersitsissamaartoq Qaqortumut toqqaannartumik aallakaatitsinitta ingerlanerani attaveqarfigiumaarparput. Taassumalu saniatigut suliniut qimmeq eqqartulaassallugu aamma Nuummiittumik attaveqarfeqarumaarluta. Siullermik Erik Jensen, ulluni marlunni maannamut Siumumi siulittaasuuvutit. Qanoq ippit? Ajunngilanga, aamma ullut pissanganartut nuannersullu aqqusaareerlugit massakkut aamma ataatsimiittoqartarnera assigiinngitsut ingerlanneqarmata pissanganartunik aamma allanik pisoqarsinnaanissaa taanna takkuttoqarsinnaanissaa qularinngilara, kisianni ajunngeqaanga. Qanoq sinitsigisarpit? Ataatsimeersuarnissap tungaanut sinnakittaqattaarpunga, taanna nassuerutigissavara, kisianni taamaakkaluartoq ullut kingulliit sinilluarleriartorpunga tukkiartuaartutut misigisimavunga. Aap. Uno Fleischer, qimmimik qimuttumik qimmeqassagaanni suna pingaarnerpaava? Siullermik immaqa oqaatigeqqaalaarukku tassa taanna nersutinguaq aamma inuttulli aamma pisariaqartitsisuuvoq. Soorlu atugarissaarnissaminik, imissaminik, nerisassaminik aammalu aalanermut tapersersugassaalluni, soorlu eqqarsaatigalugu aasakkut pitutaasarnera taanna eqqarsaatiginerullugu immaqa taama oqarpugut. Tassa qimmeqarneq imaappoq suliassaangaatsiarpoq. Suliassaavoq, ja. Aap. Stephen Silassen, nunaqarfimmi inuunerup sunaana immikkuullarissutigigaa? Tassa immikkuullarissutigigaa immaqa inuit susassaqaqatigiinnerat imminut qanilluni inuuneq. Taavalu kikkut tamarmik imminut ilisarisimasuugami. Immaqa taanna ataatsimoorneq, taanna annertuumik taanna nunaqarfimmiut taanna ilisarnaatigisarpaat. Immaqalu aamma ikioqatigiinneq aamma. Ikioqatigiinneq, suleqatigiinneq, susassaqaqatigiinneq, tassa tamakkorpassuit nunaqarfimmi inuunermi tamakkua ingerlanneqartarput. Erik Jensen, tassa sapaatiumut Siumut ataatsimeersuarnera naggaserlugu nunatsinni Siumumi ilaasortat taasisinnaasut katillugit 71-it siulittaasuussaminnik taasimmata illit 39-nik taaneqarlutit siulittaasunngorputit. Ulloq taanna qanoq misigivit? Pissangasimaqaanga, aamma erinisussimaqaanga, aammalu nukissaqartutut misigisimavunga, aamma ullup taakkua orninnerani nuliara ilisimanngisannik tassanngaannarluni tassa tupatsitsilluni tikikkami, taava assut tassani pissatsittutut nukissanittutullu misigisimalerpunga, taavalu aamma ilaquttakka, anaanaga, aanaga, taakkua assut eqqarsaatinniillugillu pileriarama assut nukissanittutut misigisimavunga. Ulloq suna eqqaamalluinnarpiuk eqqarsaaravit, nå, siulittaasussatut sassarniarlanga? Tassa ukioq ataaseq taanna piareersaatiginikuuara. Siullerpaajulluaq tassa siorna novembarimi sassarnissamik suaaruteqartuuvunga. Taamaattumik piffissaq sivisusimaqaaq, piareersarneq annertusimaqaaq, taavalu naggataatigut aamma angorusutaq angullugu nuannersorujussuuvoq, oqiliallannartorujussuuvoq. Ila sunaluunniit anguniagaq upperigaanni angusinnaallugu angullugulu tassa oqiliallannartorujussuuvoq nuannersorujussuullunilu. Taamanna siulittaasussatut sassarniarlutit aalajangerninninngaanniit qinigaanissavit tungaanut eqqarsaatisuusimappat? Kukkunaveersaarnissaq. Ila taanna pingaartorujussuuvoq, kikkut tamarmik kukkunersiuillutillu nakkutiginnipput, taavalu aamma assigiinngitsut tamakkua Facebookikkut oqallinnerit sakkortuut pisarput. Taamaattumik taakkunani namminiulluni eqqissilluni ila ingerlarusaarnissaq, kukkunaveersaarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Kukkuneq tamanna tiguartinnaveersaarnissaq kisianni taanna pingaarnertut immaqa ingerlanniarsimavara. Soorlu qanoq kukkunaveersaarneq, soorlu sutigut? Tassami soorlu ila pissusilersuutitigut taavalu aamma oqaatsinik atueriaatsimik aamma mianersornerunissaq taanna taavalu suut assigiinngitsut iliuutsit tamakkua eqqummariffigeqqissaarneqarnissaat pingaartorujussuuvoq kikkunnit tamanit nakkutigineqarlutillu marserneqaravit taannalu tassa misilittaassutigingaatsiarpara aamma politikeriunerma aamma nalaani taanna naalakkersuisuunermalu aamma nalaani ingerlatereersimasara taava. Kisianni piffissap una ingerlanerani taanna aamma sakkortuumik nakkuteeqqissaarlunga imminut aqunniarsareqqissaarlunga ingerlaniarsimavoq. Soorlu aamma uani Facebook eqqarsaatigalugu immaqa aamma. Ja. Tassami Facebookikkut oqalliseriaaseq ilaannikkut imaannaanngittarami taavalu kikkut tamarmik tikkuartuillutillu assigiinngitsunillu nakkarsaannerujussuit ilaatigut pisaramik. Tamakkua aamma tiguartiffiginaveersaarnissaat taanna pingaartorujussuartut isumaqarfigivara. Ajoraluartumik tamaat amerlasaramik. Taavalu nersualaarinninnerit ikippallaarlutik taakkua tassa maluginiartarakkit. Taakkua akuleruffigivallaarnaveersaarnissaat mianersorfigilissaat eqqaamaniartarsimavara. Ja. Atagu siulittaasunngornerni utersaalaassaagut. Tassa Siumukkormiut sapaatiummat siulittaasussaminnik qinersimmata 2014-imiilli siulittaasuusimasoq Kim Kielsen Erik Jensenimit taarserneqarpoq. Siulittaasussamillu qinersinermiit maanna tigulaarilaassaagut. Sinerissami Siumukkormiorpassuit aammalu inuiaqatigiit tamarmik una pisussaq pissangatigeqqappaat. Allaat nunani allaniit malinnaasoqarpoq. Tassa taamak Siumut nunatsinni inuiaqatigiinnilu pingaaruteqartigaaq tamannalu sapanngisaannassavarput qaqugumulluunniit. Imatut kisitsissaagut, tigusassakka atilik taallugit, atimi taasigaangama Bentip titartassavaa atiup ungataatungaani. Mikip katersussavaa uani. Erik Jensen. Vivian Motzfeldt. Kim Kielsen. Erik Jensen, 49,3 %. Taamaattumik taaseqqissuugut. Tassa malittarisassat malillugit taaseqqissaagut inunnit marlunnit amerlanerusunnit taaneqartunit, tassa Erik Jensenilu Kim Kielsenilu nutaamik taasaffigineqassapput Vivian Motzfeldt taanna peeriarlugu. Bent piarpit taaguna aappassaaneerneq atit marluinnaasimassapput. Taaguna aallartippoq. Erik Jensen. Kim Kielsen. Erik Jensen. SMS-it Kim Kielsenimut tallimat. Erik Jensenimut tallimat. Qamanngavik, tamaavissi minitaqarnanga pujaffigerusuppassi, tatiginninnersi annertooq tunniupparsi, akiussaaffik annertoorujussuaq tunniupparsi, maniguullunga akiussaaffik soorunami suliarissavara. Erik, atisi taagorneqarmata tassa nuillatsiarputit, soorlu una pissangalaalaalarpasittut. Pissangalaalaannguanngilanga. Pissangavataarpunga. Assut uliffeqarnanngilaq. Assut eqqarsaatit kaavittorujussuupput aammaluunniimmi taaseqqittussanngoramik ataatsimik marlunnik inuuttuulaanngualaarama 50 procentimut. Taamaattumik, ja, kisianni qujanartumik ajunngitsumik isumaga malillugu naammassivoq. Taamaalillunga pissanganartorujussuaq qaangerpara. Tassani atisi taagorneqarmata qanoq eqqarsarpit? Eqqissisimaniarnartorujussuugaluarpoq, kisianni taanna ajornarpoq. Kikkut tamarmik ila malinnaasut aamma nalunngilaat qanoq pissanganartigisoq. Kisianni tassa eqqarsaatikka annerpaarpaamik eqqissisaatigiiniarsarisakka tassaapput ilaquttakka, nuliara, meeqqakka, qatanngutikka, kiisalu aamma minnerunngitsumik anaanaga, aanagalu taakku assut eqqarsaatinniitippakka ulluukkua attortisimaqalunga naammassivara aanaga aasaqisaraa aamma massakkut peerunnikoq eqqarsaatinniitillugu qanoq paggatsissimatigissagaluarnersoq takorloorlugu. Ja. Taamanna tassa nunatsinni partiit anginerpaamik siulittaasussatut sassarnermi aamma tassa isumaqarpunga aamma ilaquttaninngaanniit tapersersorneqarnissaq. Taanna ilaquttaninngaanniit illit qanoq tapersersorneqartigiuk? Tapersersorneqartorujussuuvunga. Nuliama aamma ornillunga najuukkiartorpoq tupatsikkaluarlunga kisianni tassa nuannersorujussuuvoq taamatut tamakkiisumik tapersersorneqarneq pingaartorujussuulluni tunuliaqutsersuisuupput. Taakkua taamatut akuersisimanngikkaluarpata soorunami sassarsimanavianngikkaluarpunga. Taamaattumik ilaquttama tapersersuinerat pingaarnerpaarpaajuvoq. Tassa aamma nalunngilarput timersornerup silarsuani aamma suliaqartarlutillu aamma timersoqataasarlutit pisutit. Maannakkut uani timersortarnerup iluani misilittagarilikkatit Siumumi siulittaasunngorninni arlaatigut qanoq atorsinnaavigit? Tassa soorunami taakkua assigiinngitsuupput ila politikki allaavoq aammalu timersoqatigiiffiliorneq peqatigiiffiliorneq allaavoq. Kisianni isumaga malillugu aamma assigiissuteqarput tassa ataqatigiissaarineq sungiusaanermi ukiorpassuarni misilittagaqarpugut aamma peqatigiiffilerinermi tassani siuttuusarsimavunga assigiinngitsutigut aaqqissuussinerni illoqarfimmut nunatsinnullu pingaarutilinni. Tassa taakkualu misilittakkakka aallaavigalugit massakkut siulersuisuni siulittaasutut, partiimi siulittaasutut taakkua ataatsimoortitsiniaanerit assigiinngitsut aqqutigalugit ingerlattussaavakka. Taamaattumik misilittakkakka annertuut taakku atorluarlugit ingerlatsinissaq naatsorsuutigivara. Taava tassa uani Siumumi siulittaasunngornermi aamma una isumaqarpoq aamma immaqa Nuummut nuuttariaqalissasusi. Taava Nuummut nuukkussi B-67-inngussaaq immaqaluunniit NÛK? Taanna naluara. Kisianni tassa naalakkersuisuunerma nalaani maani najugaqarpunga ukiut marluk affarlu. B-67-ikkunnut aggertarpunga taavalu arsaqataasarlunga pissartanngortarlutalu illup iluani kingullermi maani pissartanngorpugut. Kisianni siorna ilaanngilanga aamma Seeqqora suliaritinnikuugami, taavalu aamma corona peqqutigalugu GM-ertoqanngitsoorluni. Kisianni Sisimiuni taava pissartanngorniupput silami aamma tassani soorunami peqataavunga. SAK-mut. Aamma quleqanngilara immaqa soorlu SAK uummatinnittuaannaavissasoq. Tassami soorunami tamatta ila peroriartornitsinni uummatit arlaannik klubbeqartarpugut, ila nunanut allanut klubbit illersortarpaat, kisianni aamma nunatsinniit illersorneqartarput taava peroriartorama tassa SAK klubberiuaannarnikuuakka soorunami uummatinniippoq taanna. Siumup siulittaasua Erik Jensen, qujanarujussuaq periarfissaqarfigatigut, sulilluarinilu. Qujanarujussuaq ilissilu. Steffen Silassen, tassa illit Kujataani nunaqarfinnguami Eqalugaarsunni 1956-imi inunngorputit peroriartorlutillu. Taassumalu kingorna aamma nunatsinni nunaqarfinni assigiinngitsunik aamma najugaqartarsimavutit. Nunaqarfimmi inuuneq, illoqarfimmi inuunermut sanilliutissagaanni suna ilinni, qanoq taassava, allaanerussutaava? Tassa aallartikkatta oqariartuutigivara tassa nunaqarfimmi inuuneq imminut ilisarisimasaqatigiinneq taanna kikkut tamarmik imminut ilisarisimapput ilaqutariipput. Taanna immaqa allaasutiginerpaava illoqarfimmiinerminngaanniit. Tassa uanga apersortinnissara tikillugu Eqalugaarsunni peroriartorpunga. Taava apersortikkama soorunami piffimmi allarujussuarmi nuuppunga tassa ukiut pingasut Danmarkimi efterskolemi atuarama. Kisianni uteqqikkama ilinniareerlunga naammassigama Kangaamiuni niuertorusussatut ilinniariartorpunga juulliliivissoq. Aamma tassa taanna tupinnarutigivaa nunaqarfiorujussuarmut nuunneq, inuit 500-600 missaanni amerlasut silimmut. Eqalugaarsuit taamanikkut immaqa 200 missaanni inoqarpoq. Tassani nikingassut allaanaalaarpara aamma Kangaamiut nunaqarfittavia. Eqaluaarsunut sanilliullugu mikinerugaluartoq kisianni innuttatigut amerlanerugami. Ja. Kisianni tassani nuukkama ukioq ataaseq sinnerlugu taavaniippunga taava tassani paasivakka Kangaamiuni najugaqarluni periarfissat piniarnikkut, timersornikkut immaqa imatut annertuallaanngikkaluartut allanut naleqqiullugu nunaqarfinnut kisianni timersortartorpassuaqarami taamanikkut Kangaamiuni. Aamma taanna ataqatigiinneq nunaqarfimmi, illoqarfimmi saneqqiullugu allaassutigingaatsiarpaa timersortartut aamma ataqatigiinnermik. Aap, tassa maani oqaloqatigiinnerput uterfigeqqissaarpoq. Ilanngutassiami massakkut takusaqalaassaagut. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi nunaqarfiit Kapisillit aamma Qeqertarsuatsiaat suleqatitta Peggy P. Kleistip aasap ingerlanerani tikeraarlugit immiussivoq. Nunaqarfimmilu inuuneq unganartoqartinneqarpoq. Massuma nunaqarfiup ilisarnaataasa ilagaat. Kapisilinnik taaguusersimavaat kuuk suffigiffigineqartartoq peqqutaalluni. Nalunaarsukkammi naapertorlugit innuttaasut 42-upput aasaanerani amerlanerusarlutik. Kapisilinni kommunallafia. 69-imi maanngaanniit aallarama Nuummut, tassa ukiut 50-ingajaat qaangiuttut maanga uteqqippunga nunannguannut inunngorfinnut. Aammali illoqarfimmut nuuttoqartarnera nunaqarfiup inukinnerulerneranik kinguneqarpoq. Maanilu uagut ima kingullianngortugut kisimiillipajaarpugut suliffiillu ukua maannakkut atuuttut ulapiffiusarunaqaat aamma sulisussaminnik amigaateqartarlutik. Ilaqutariillu uku kinguaariit sisamanngorsimasut ernutaqqiutiminnik tikeraartoorngaarput. Aasaanerani takunngitsoorsinnaasaraluarakku ukiut pingajussaat takunngitsuulillarlugu kiisami tikeraartoq. Najorliiartornikuugama uanga Ilulissanut. Siorna 2019-imi. Nuanneqaaq. Kinguaariit sisamanngorluni. Nunaqarfillu Kapisillit avataaniit tikinneqartuartarpoq. Kapisilimmiut ilisarisimalluinnaqqissaartuugakkit nuannaraqaluillu. Tikikkuminartuugama aamma. Nuna tipigissoq. Nassuiarminaangajapporluunniit nuanningaarami. Aliana, nuann, eqqissisimaana. Ullaaraanni paassua, imarpalaannguaq. Aliana seqinnaq. Kapisilinniit Qeqertarsuatsiaanut ikaarsaaginnariarta. Qeqertarsuatsiaat 1754-imi tunngavilerneqarpoq. Pingaarnerpaatullu aalisarneq inuussutissarsiutaalluni. Meeraallungali eqqarsartarnikuuvunga aalisartunngorniarlunga. Taava maannakkut piviusunngornikuuvunga aalisartuunniarlunga. Qanoq misinnarpa? Asimiilluni nuannertorujussuuvoq. Qanoq oqassuunga. Misigisassarsiorujoorfigalugu. Kinguaariillu aalisarnermik nangitsiussanngornerat Qeqertarsuatsiaani aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit nuannaarutigineqarpoq. Qiimmaallannartumik ima pingasussuinnaagalivit aallartinnera malinnaateqartorujussuuvoq aamma. Tassami immaqa tallimat nutaat taama oqarluta. Nunaqarfimmi aalisarnermi siunertallu aallartinnera nuannersorujussuuvoq. Innuttaasummi maani 200 missaanniipput. Ilaallu illoqarfimmut nuukkaluarlutik nunagisaminnut uteqqittarput. Inuusuttuaranngorninni Nuummut atuariartorsimagaluarpunga kisianni tassa illoqarfissuaq sungiussinnaannginnakku taamaalillunga nunaqarfitsinni najugaqarpunga. Taakkunani ilaavoq 85-inik ukiulik Upernaviup pigisaani Aappilattuneersoq ukiorpassuit maani utoqqaat illuanniittoq. Inuit tikilluaqqusisut aamma saamasit meeqqaminngaanniit utoqqamik inuusuttumik tamarmik asattuartunnguit uanga tupigusuttaqaanga aamma tulluusimaartaqaanga. Steffen Silassen, tassa ilissi ilaquttatillu 1994-iminngaanniit illoqarfinni najugaqalerpusi. Taama ukiut taamanna amerlatigisut nunaqarfinni najugaqartareerlutit maani illoqarfissuarni, tassami Nuummiikkavit illoqarfissuarmik oqarsinnaagatta najugaqarassi. Nunaqarfimmi inuuneq maqaasisarpiuk? Soorunami maqaasisarpara ilaatigut maqaasinartaqaaq. Una pissutaanerunarpoq immaqa periarfissarissaanerit piniarnikkut, angalaarnikkut taavalu inuit susassaqaqatigiittut. Aamma juulliluunniit eqqaaginnaraanni juulli taanna nunaqarfimmiilluni aamma soorluni illoqarfissuarminngaanniit malunnarnerusartoq. Inuit tamarmik imminut susassaqaqatigiillutik, nuannaarlutik ataqatigiillutik juullisiortaramik. Aa. Unnuk illit tassa Aasianni inunngorpusi Ilimanamili aamma tassa peroriartorlutit meeraaninni. Illit nunaqarfimmi peroriartorninni eqqaamasatit suuppat? Tassa taamanikkut Ilimanaq inuttulaarpoq aamma. Nuannersorsuarmik tassani meeraavugut, meerarpaalussuugatta aamma. Tassa silamiinneq annerusumik uagut meeqqat taamanikkut atorparput. Taamalu aamma taamani meeqqat sulisorujussuugamik. Imatut tarfiniarneq ilungersunaasattaramik uanga illut marluk sullitarigakkit. Taamaammat imatut pinnguarnissarujussuarmut piffissaqanngilagut tassa nukappiaqqat taamanikkut niviarsiaqqallumi imeq atugaasorujussuugami imaattumik. Illuni tamani soorunami. Errorsinermut allanullu. Imertarnersuaq taanna. Aamarutissanik majussuineq, qisussiorneq, kukoqqaatissanik eqqussuineq, qimmilerineq, qimmiineq nerisitsineq, nilattarneq, tamakkorparparpassuupput meeqqat taamani suliassaat. Taamaammat susassaaleqinanngitsorujorujussuuvoq taamanikkut suna tamarmi assaannarnik nammallugulu angallataagallarmat. Kisianni ukiukkut malugusuallannartaqaaq tamakku majussugassat asassallu qimussimik aneqarsinnaagamik. Allaammi taamanikkut ima ingasatsigaagut pisiniarfimmut taaneqaraangatta qimmigut tassa pitoqqajuartarput ulloq naallugu tassa pisiniarfiliartarpugut allaat inuuissiortoqartillugu qaaqqusisarpugut ajornanngippat qimusserluta. Tassa taama qimminnguakkullu atortigipput. Soorunami ilaanni paatsiveeruttaqinik. Aap. Steffi, tassa avinngarusimasunik inuuneq ilaatigut oqaatiginiarneqartarpoq aamma soorlu inuuniarneq ilungersunarsinnaasartoq. Tamanna illit nunaqarfinni inuusarninni qanoq illit tamanna misigisaqarfiginikuuiuk? Soorunami allatulli aamma taamatut misigisassaavoq. Inuuneq oqitsuinnaanani aamma ajornartorsiorfeqartarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq nunaqqatigiit imminut ikioqatigiillaqqittarnera taanna naapertorlugu, tassami imminut ikioqatigiinnerat pigaangat ajornartorsiutit qaangerneqartarput. Inuit imminut ikioqatigiillaqqittarami nunaqarfimmi najugallit. Naggataatigut taava nunaqarfimmi maani Nuummi najugaqaraluarlutit siunissami nunaqarfimmut arlaannik najugaqaqqinnissinnaanissaq takorloorsinnaaviuk? Massakkut imatut ukueqalaarama eqqarsaatigivallaarneq ajorpara tassa ullut ataasiakkaarallit massakkut inigigatta. Tassami kisianni arlaatigut periarfissaqartugaluaruma soorlu arlaannik Eqalugaarsunnulluunniit Kangaamiunulluunniit taakku arlaat uteqqiaffigisinnaagaluarpara. Aap. Qaqortumi najugalik Angerlak Kielsen Olsen juullip qaammataata aallartisimalernerani nuuteeqqamik nutaamik saqqummersitsilerpoq. Taannalu pillugu suleqaterput Sika Frederiksen ilanngutassiaqarpoq. Maani illoqarfitsinni erinarsornerup nipilersornerullu tungaatigut eqiingasoq 44-nik ukiulik Angerlak Kielsen Olsen sisamassaa CD-mik sapaatip akunnerata tulliani saqqummersitsilerpoq. Angerla ukiut arfineq-marluk matuma siorna erinarsoqatigiit Saqqarsik aqutsisuuffigilerpaa. Saniatigut aamma Qaqortumi meeqqat erinarsoqatigiivit Pilutaq siorna aallartitseqataaffigalugu. Angerla Kielsen Olsenikkut angerlarsimaffianni nipilersorpalaaq nalinginnaasuuvoq. Meeqqanimi niviarsiaraannaat tallimat nipilersoqatigiillattaajuaannarlugit. Niviarsiaqqat juulerallit, tulluarivippai toornerallit, quusaqanillu allaarallit, soorlumigut tassa arnaveerannguit. Inequnarnerupput niviarsiaqqat. Ukioq manna juullilernerani isiginnaagassiaq una Nissiaqqat Olsenikkut naak Nissimaaq nipilersuttalerlugu Qaqortumi isiginnaartitsissutigineqarpoq. Decembarip qulingat missaani Atlantic Musik suleqatigalugu CD saqqummertussaq ateqarpoq Naasumik tunilakkit. Maanna Angerla Kielsen Olsen Qaqortumiittoq attaveqarfigissavarput. Aluu, Angerla. Aluu. Angerla, saqqummersilikkat qulequtaqartoq Naasumik tunilakkit 14-inik erinnanik imaqassaaq. Erinnat sumut tunngassuteqarnerussappat? Tassa erinnat tamanut sammisuupput, asanninnilersaarutit meeqqanut tunngasut, ilaqutariinnernut tunngasut, unagisamut tunngasut. Saqqummersitsinissamut piareersarneq immiussinerlu qanoq sivisutigiva? Siorna ukiakkut aallartippoq. Taava tassa upernaajartornerani inaarsarlugu aallartipparput. Immiussaq Danmarkimilu maanilu Qaqortumi ingerlanneqarpoq. Kisianni tassa taamaakkaluartoq ullumikkut atortorissaanermik. Taava atortorissaarutit atorluarlugit Danmarkilianngikkaluarlugit imaluunniit immiussisara Qaqortumukanngikkaluarlugit immiussaq taamaalilluni suliarinerput. Saqqummersitassat Atlantic Music suleqatigalugu saqqummersinneqassaaq, aatsaat tassa eqqaavat Danmarkimilu nunatsinnilu immiussineq ingerlanneqartoq. Qanorpiaruna periuseqarlusi immiussisimasusi? Tassa siullermik demonik nassiussuugut Danmarkimut. Taava tassanngaanniit suliaq aallartippoq. Immiussat siulliit tikinnerani guitarillu pattagissallu immersorpakka maani Qaqortumi. Taava Danmarkimut uterteqqillugit. Taava suliareqqeriarmata utertippaat erinarsugassanngorlugit. Taava tassani erinarsornerit tullinnerilu suliarivakka, guitarernerit pattannerilu iluarsaassanernik ilanngullugit. Nuuteeqqanik marlunnik siusinnerusukkut saqqummersitsinnikuuvutit, iTunesikkullu aamma saqqummersitaqarlutit. Maanna saqqummilersut qanoq allaanerutigippa ukua saqqummersimasunut sanilliutissagaanni? Ja, tassa siulliit ukua saqqummersinnikuusakka eqqarsaatigissagaanni taalliarineri suliarineri eqqarsaatigissagaanni, qanoq eqqaassavara, inddelterujussuupput. Taava ukua kingulliit taalliarisartakkakka erinniakkalu eqqarsaatigalugit. Guutap pikkorissaaneri erinnioriaatsinnut taallioriaatsinullu tunngasumik peqataaffiginikuusakka eqqarsaatigalugit taakkua pikkorissarninni pissarsiarinikuusakka massakkut atorluartaraakka. Aammalu suliffimmi, sulisartut højskoliani nipilersornermut ilinniarneq taakku inuusuttunut ilinniartitsissutigilluartarlugit. Aa, tassa ilanngutassami takuarput ilaqutariillusi erinarsorneq nipilersornerlu atugarigissi. Siunissami immaqa aamma meeqqatit saqqummersitseqatigisalissavatit. Tassa siunissaq eqqarsaatigalugu neriuppunga meeqqakka saqqummersitseqatigiumaarlugit. Massakkut angajulleq Danmarkimi nipilersornermut højskolemiippoq. Taava ulluni makkunani tassa nipilersornermut tunngasunut ilinniaqqinnissaminut qinnuteqaqattaaleruttorpoq. Taava ukua nukarliit nipilersuutit assigiinngitsut, pattagissut, guitarit allallu atorluarsinnaagamikkit neriunaateqartorujussuuvoq siunissami immiusseqatigiinnissaq. Aamma maani angerlarsimaffitsinni nipilersorneq atorluartuugatsigu. Uangalu nipilersunngikkaluarama sinittarfiup aappaani, pattappalaartoq sinittarfiup aappaani erinarsorpalaartoq. Tassa ulluinnarsiutigiinnarparput maani erinarsoq. Aa, illimmi naggataatungaatigut uanga nipilersorneq eqqarsaatigalugu siunissami arlaannik illit nammineq uuma CD saqqummereernerata kingorna arlaannik pilersaaruteqarpit? Tassa pilersaaruteqarnartuuvunga, apeqqutaaginnarpoq qaqugu piviusunngussanersoq. Taalliani ulikkaarpunga. Isiginnaartitsinermit ulluni makkunani ingerlaqattaqaleruttorpugut assigiinngitsut marluk. Aappaa suliffitsinni, aappaa privatimik tunngasoq. Taava eqqartuullatsiarnikuuvugut isiginnaagassiami sanaqqissanerluta. Tassa pisussat takutikkumaarpaat qanoruna alloriaqqissanersugut. Aa. Angerla Kielsen Olsen, qujanarujussuaq periarfissaqarfigatsigut. Ja, ilissilu qujanaq. Uno Fleischer, tassa angalatuujuvutit 75-iminngaanniit 2006-ip tungaanut angalanerit isorartuumut arfinillit, tassa imaat ingerlasimavatit. Illit qimmit qimuttoq illit qanoq pingaaruteqartitsigaajuk? Tassa uanga allisarfinni meerartatuugama. Tassa qimmit taakkua annerusumik soorlu attaveqarfigivakka. Soorlu. Tassami qatanngutigiinngilakka kisianni taamaattupajaaq soorlu oqaatigineqarsinnaasut. Taavalu uanga arfineq-pingasunik ukioqarlugaagunarpoq. Qimmeqartitaalerama soorlu nammineq akkutigisannik. Tassa taanna uannut pingaaruteqartupilussuusimavoq qimmimmut immaqa ataninnut. Mikisunnguullunga pigisimagakkit taakku qimmit soorlu allisaqatigiisutut illugit. Taanna uannut pingaarutilerujussuuvoq. Aamma taatsiassavara ippassaagunarpoq Nuummiikkamami qimmeqannginnama soorlu ullormut suliassara ataaseq suliarisimanagu tassa qimmit nerisimannginnakku. Aa. Taanna utertuttut iligami. Ja. Eqqarsaqqajaaleq taamatut ila soorlu ullormut suliassara suliarinngitsoorsimavara. Tassa qimmit nerisisimannginnakku kisianni aappannummi oqarpunga taamatut misigisimallugu. Ja. Tassa taanna nerisitsineq eqqaarakku taanna qimmit qanoruna tassami nerisinneqartigisartussat? Tassa soorunami qimmeqartugut tamatta kissaatigisarparput annertuumik nerisinnissaat. Soorlu qimutsikkutsigu ila ullorparparpassuit taama tassa kissaatigisarparput nerisassaqarluarnissaa naammatsilluni nerissasoq. Soorlu aqaguani qimuleruna aamma nungussammagit. Tassa taanna qimmeqartuulluni kissaatiginarpoq. Ilaanni inoqartarpoq tassa nerisitsiumatoorujussuarnik, uanga aamma tassa taamaappunga, nerisassaat pingaartittorujorujussuuara. Kisianni aasami kiatsillugu soorunami kimittoorsuarnik tamakkuninnga naammatsisillugit nerisittariaqanngillat. Inuttulli aamma ikkami naammaannartunnguamik soorlu ullormut marloriartut neriuunik ajunnginneruvoq. Ataasiakalaarluni nerisineraniit soorlu atorlugu qimutsillugu. Tassa ukiumi nerisorujussuuvoq ullut tamaasa ingerlaartilluni. Uani qimmit aputeqarnerani tassa taakkua tassa aalanerpaasarput qimullutillu ukiukkut aputilimmik. Aasakkummi? Tassa aasakkut pitutaasarput. Massakkut tassa aasartarput maajip aallaqqaataata missaani atorunnaartarput. Soorlu Ilulissat eqqarsaatigissagaanni ila. Aatsaallu apippat immaqa ungasinnerusumik januaarimi decembarimiluunniit atorsinnaanngoqqittarput. Tassa nammineq naatsorsorsinnaavara piffissaq qanoq atsigisoq. Soorlu piffinni assigiinngitsuni pitussimasarnersoq. Taannalu iluanngilaq, taama oqartariaqarpoq. Pissusissamisuunngilaq. Imaaniartussagaluarpoq ukiut naallugu aalarusaarluni aasakkut immaqa minnerusumik. Uagut imaaliorajuppugut aasakkut illoqaraqaratta orninneqarsinnaasumik nunakkut. Paarlakaallugit pisutsittarpagut. Taavalu ajornanngippat asimukaallugit tamarsuisa pituussaarlugit aamma aalatilaarneqarsinnaagaluarput. Kisianni tassa taanna ajornakusoortorujussuugami, nunarput takornariarpassuaqalerami inuillu nunami angallallutik taamaalisoqarsinnaannginnami. Aamma nammatsittarpugut qimmit nammaataqaramik. Oqimaassutsinik angugallugu allaat nammassinnaagami. Sorpassuupput aasami periarfissat. Aamma umiartuunneqarsinnaapput allamut qeqertamut angisuumut inoqanngitsumut tappavanilu immaqa sapaatip akunneri ulluunniit marluk ilagalugit angalatillugit. Qasuersaartilaarlugit eqqarsaataa ilaa soorlu taamatut oqaatigaat. Aamma soorunami ungalusiliortoqarsinnaavoq tassani imaattoq periarfissaqarnerullutik pissagaluarput. Massakkut Ilulissani takuara aamma soorlu taamatupajaaq iliortoqarsimasoq. Kalaallit qimmerpassuit aamma nunani allaniikkamik kinguaassiortitaallutik qimussernermullu tamakku takusarpakka ungalusaarujorujussuit iluaniittut. Aalariarfissaqarlutik. Ja. Kisianni tassa soorunami saliinnarpoq qimmeqarani suliassarujorujussuugami. Ja. Siullermik aamma umiartornermik, soorlu Qeqertarsuup sineriaani atorneqartarput umiatsiamik pitullugit, qimmit nunamiitillugit. Ungasissorujorujussuarmik nikinneq ajornanngilaq aamma taamaaliorluni. Ilanngutassiami maanna takusaqalaassaagut uterfigeqqissavatsigit. Tassa maanna Aasianni avannarpartilaassaagut, tassa suleqatitta Pauli Wielip qimmiutilik Otto Brandt naapippaa. Avannaa apinikuuvoq, qimussertartullu qilanaarisimasaat, tassalu qimusserneq aallartereerluni. Ukiukkut nuannersimasut atortarakkit. Otto Brandt Aasiammiuuvoq, massakkut 19-inik qimmeqarpoq. Aatsaallu taama amerlatigisunik qimmeqarluni. Ottomilli qimmeqarneq nutaajunngilaq. Qaatuppunga ataatama qimmeqartoq ataataga. Taavalu meeraagama qimussinngikkaangat atortarnikuullunga. Otto 38-nik ukioqarpoq. Atualernanili tassa tallimanik ukioqarluni, qimmeqarneq iluuneraniilerluni. Taassuma piaraa ataatama pivai. Taava kingorna ataataga qimusserunnaarmat uanga taakku qimmit tiguakka. Otto aappanilu tallimanik meeraqarput. Ulluinnarnilu Aasiaat napparsimaviani portørini aqutsisuuvoq. Saniatigullu aamma taxartartuulluni. Qimmillu 19-it nerisassaqartinnerini aamma suliassaavoq annertooq. Sila atoruminaraangat sapaatip akunnera naanerani tassa weekendini feriarnermilu anguniartarpunga. Taakku angusakka ikannerit qimminortarpakka. Qimmeqarneq pisiniarfimmeersunik nerisiinnassagaanni akisusinnaavoq. Taamaakkaluartoq qimmit ukiumut agguaqatigiissagaanni sapaatip akunneranut pingasoriarlutik sisamariarlutilluunniit kalaaliminertortarput. Suu, uatsinni massakkut qimmit kalaaliminertornerusarput. Uagut pisiniarfimmiuniit qerisunik nerisartugit imaluunniit aasseriikkanik. qimmit neqitornerusarput uatsinni massakkut. Aasami sila kialluni qaamaannaleraangat qimmit ullut tamaasa imeqartinnissaat qimmiutilinniit pingaartinneqartarpoq. Tamannalu Ortup aamma pingaartitarisarpaa. Ulloq allorlugu qimmit nerisittarpakka aasakkut. Taava sanigorpallaannginnerussammata ilaanni ullut tamakkiasarpakka. Kisianni ulloq allorlugu ikannerusarput. Imeq pingaartinnerulertarpoq. Ukiariartornerani ullut tamakkialertarpakka. Taava nerisaat annertunerulaartilaalerlugit. Qimmeqarneq qimmeqaannarnerunngilaq. Ilaasa piniutitut atortarpaat. Ilaasulu sukkaniutitut atortarlugit. Sukisaarsaatitullu aamma atorneqartarput. Suliffiga sakkortulaarsinnaasarmat taanna nukissanni aallerfiginerusarpara ilaanni qimusserlugu. Taava suliffinni suleqatikka qimusserusukkaangata qimussiuttarpakka. Ukiunilu kingullerni Aasianni qimmeqaannarnissani eqqarsarnartuartippaa peqqutigalugu. Nunatarput mikigami qimusserfik annikilliartorami sikusarneralu annikillilluni. Imaassinnaavoq qimmikka ikilisiinnarikka. Qimmeqartuaarnissaq pingaartinnerullugu. Uno, illit tassa isorartuunut angalasarninni qimmit atortarakkit. Taamatut isorartuunut angalanermi qimmit qanoq isumagisassaatigisarpat? Tassa timersortartutut immaqa soorlu sisoraatinik arpattartut unammisartut allalluunniit tassa taakku iliorneratut iliorfigisariaqarpoq. Siullermik ungasiliarniaraanni sequminnaveersaaqqissaartariaqarpoq. Ullormut sulitittariaqarpoq naammaannartumik. Taavalu ullut ilaanni qimussinnerup soorlu soorunami 10 tiimit aqqutaa ajunngippat kisianni aqqulluppat unittariaqassuugut tiimit taakku tikeqqajaqqajarnagit qimmeq ila allatut naalliummat. Taavalu ima nakkutigisassarujussuupput nerisai. Taavalu aamma kukiagassaavoq. Taavalu nappaatinut assigiinngitsunut aamma akiuussutissalertariaqarpoq hunnisyge soorlu parvovirus perloorneq. Taavalu qumat aamma imaattussaapput. Sianigisassaapput qumaajaatinik nassartariaqarpoq. Taavalu qimmit nunatsinni svamperamik, svampertorujussuugamik. Kisiannilu takkutissanatik. Kisianni Issittumut soorlu maanna 50, 60 tungaani Issittumut pigaami, qimmerlu naalliuleraangat takkuttarput. Uagut ajornartorsiutiginikuuagut taakku svampersuit. Ukioq ataaseq qaangiummat qaangersimavaat sygeplejerskip imaat isumagisarigamigit qimannerani. Kusanartorujorujussuanngorsimapput taakku nappaatitik qimakkamikkit. Steffi, illimmi qimmeqarneq eqqarsaatigalugu qanoq misilittagaqartigivit? Imatut misilittagaqanngilanga kisianni tassa Uummannamiikkama ukiut marlungajaat imatut qimussinngilanga. Kisianni Sisimiuniikkama nuliama Aqqaluaa qimmeqarami. Sisimiuni poorskimi feriarnitta nalaani qimussertippaatigut. Isumaqarpunga qimmeq avannaani tassa avannaamiuni pisariaqartinneqartuaannassasoq ukiuni aggersuni, pingaartumik Avanersuakkunni. Pisariaqartinneqarnera malugisarpara pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Aap. Ja. Taavalu maanna maani Nuummiittumi aamma attaveqalaartussanngorpugut. Tassa qimmeq pillugu suliniummi ilisimatusarnermi peqataasoq maanna attaveqarfigissavarput. Tamatumalu saniatigut qimmit qimuttut pillugit siulitta kingornussaat atajuaannartut pillugit maanna ph.d.-nngorniarluni ilinniartoq Ilisimatusarfimmiittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Manumina Lund Jensen, qanoq misissuivit? Illoqarfinnut assigiinngitsunik Kitaami Avannaanilu apersuiartorsimavunga. Tassani apeqqarissaarnermi videoliarivakka Taavalu immiuppakka allattorlugillu inuit apersuukkakka oqaasii. Tassa assorsuaq pissarsiaqarnarpoq. Piniartut aalisartullu apersuukkatit qanoq pissarsiaqarfigaagit? Assigiinngilaq. Tassa avannaani assut, tassa ikaariartoramik soorlu Qaanaami piniartukkut miuunikuullutik aalisartalernikuugamik. Kisianni aamma Siorapalummi Savissivimmilu suli assut piniartukkormiut qimmeqarlutik inuuneq ingerlappaat. Siulittami uku illerni tammariartortut pillugit ilisimatusaatinni qanoq paasisaqarpit? Tassa apeqqarissaarnermi aamma apersukkakka apersorsimavakka soorlu taakkua illerni atortarsimasagut nunakkut, sermikkut, taavalu aamma sikukkut allanngorsimanersut. Tassani paasivara sikusarnera assut annikilliartorsimavoq. Taavalu aamma sermersuaq quppaqalerluni taavalu ulorianalerluni tassa. Taakkua illernikut atortarsimagaat 70-ikkunni 80-ikkunniluunniit, taakkua tammarsimapput amerlanerit. Tamannami qanoq? Massakkut immaqa illernerit taakkua imakkut kisimik qimussernatik ingerlaffigisarpaat. Tamanna taava massakkut qanoq kinguneqarpa? Assut annertoorujussuarmik kinguneqarpoq. Kisianni aamma illoqarfimmi, nunaqarfimmi assigiinneq ajorpoq. Soorlu arnaq apersorara Siorapalummiittoq oqarfigivaanga namminigooq meeraagallarami ataataa angalasarpoq qaammatit ataaseq nannunniarluni avannaani. Massakkunngooq piniartukkormiut sikusinaa qanillinermik taavagooq ulloq ataaseq aavartarput imaluunniit aaffarniarlutik taava utertarlutik Siorapalummut ulloq taanna. Soorlu sikusinaa assut qanillisimagami. Aap. Tassa qimmeq qimuttut 1990-imiit affaannanngorlutik ikiliartorput ukioq mannalu 15.000-it ataappaat. Qimuttunik qimmiutilinnut siunissaq qanoq issava? Tassa taanna apeqqut assut soqutiginartupilussuuvoq. Immaqa illoqarfinni soorlu qimussertarneq, nunakkoortarneq soorlu aamma sukkaniuttartut taanna qimussertarneq ingerlateqqissavaat. Kisianni soorlu nunaqarfinni piniartukkormiunniluunniit apeqqusertalerpaat ilaasa soorlu 18-inik qimmeqartarsimagunik taava massakkut ikiliartuinnaavillutik siku milliartornerami taavalu immaqa apeqquserneqarsinnaavoq tassa qanoq ingerlassanersoq. Taama sikumi aamma piniartarnikuugami aaffanniarlutik, puisinniarlutik, taavalu taakkua assut sikumi piniarneq amigaatigisaqamik. Tassa qimmit nerisassaanik pingaaruteqarluartarami. Illimmi isummat malillugu qanoq siunissaq illit issasoq takorloorpiuk? Soorunami neriuppunga siunissami aamma nunarput qimmeqassasoq. Taama torratsigisoq taanna qimmeq, kalaallit qimmiat. Tassa neriuppunga qimmeqassasugut, aamma isumaqarpunga qimmeqassasugut. Immaqa kisianni allaanerulaarluni qimmeqarneq. Soorlu piniartukkormiut immaqa ilaa aalisartunngoriartornerani taavalu aamma takornariarnermut atortarnerat aamma soorlu kulturerput taanna immaqa oqarsinnaaverput Soorlu illernerit tammariartorput. Imaassinnaavoq aamma kulturerput taanna allanngoriartortoq. Taamaattumik assut pingaartorujussuuvoq massakkut ilisimasagut qimussernermut kulturerput katersinissaq. Tassa uanga katersinikuuvunga ilisimasanik pingaartillugu. Qimmeqarneq nunatsinni kulturerput. Aap. Manumina Lund Jensen, qujanaq peqataasinnaagavit. Qujanaq illillu. Uno, uani aatsaat Manuminap eqqartugaa unammisissuisimaneq illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa iluaqutaasorujorujussuuvoq assut taakku atuakka suleqataaffigisimagakkit, atuarlugit nuanneqaat assut inuusuttunut aamma iluaqutaassapput siunissami. Aammalu tassa qimmit qanoq ittuunera tammarsinnaajunnaarlugu kiisami allaaserineqarpoq. Assorsuaq qujanarpoq. Aamma suliarilluagaaqigami. Ja. Steffi, illit qimusseqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa eqqaamasaqarfigara nuannersumik, arriitsunnguamik ingerlagaluarpugut, kisianni aamma issikkami. Ja. Oqorsarsimagaluarluta uanga issianangajakkatta qamutini. Taava qimussertitsisarput tunuani niusarluni pigami. Kisianni nuanneq, silaannarik, pikkunaq. Taamanikkut oqartoqartaraluarpoq aamma qimmit nilertartut. Kisianni uanga taalartaani misiginngilara. Okay. Uno illit taava una manna siunissaq eqqartulaariarutsigu qimmeq qimuttoq siunissarlu eqqarsaatigalugu qanoq illit takorluusarpit? Tassa nungunnavianngilaq akuneqanngikkuni. Taanna qularnanngilaq. Kisianni amerliartussanngillat ikiliartuinnassapput. Atornerat annikilligami. Massakkut aalisartut allallu snescooteri atoramikku. Qimmit pisariaqartinnginnamikku. Taamaammat snescooterilerpassuit paasinartumik qimmitit taamaatippaat, taamaatittarpaat. Taanna paasinarpoq aamma oqaatiginiarneqartaraluarpoq nunat kultureriaa, tassami kulturerivaa, kisianni kulturi uninngannginnami allanngoriartortuartuartuugami. Taamaammat ugguutissaanngilaq qimmit ikilinerat uanga isumaga malillugu. Ugguutissaanngivippoq, suli ajorneruvoq kulturi imaattoq qimmit pitutaasut ukiut arlallit iluamillu nerisinneqaratik meqqorlullutillu, taanna kulturi ajorpoq. Aap. Ajunnginnerujussuuvoq ikilippata taava soqutiginninnerpaat inuit, immaqalu aamma sukkanniuttartut, qimmeqarunik paarilluakkanik, immaqa ungalusat iluaniittunik aasakkut atorneqartartunik allatullu. Taanna tassa kulturi ineriartornerat taasariaqarpoq. Una aappaa qimmit amerlasarniaraluaraanni atorneqanngitsullu, atorneqarumanngitsullu, taava siuariarnertut taanna uanga taasinnaanngilara. Qanoq ikiliartuaartissavagut? Soorunami inuit namminneq atuisut aamma ugguuna takuarput. Qimmitit ikiliartortikkaat. Taanna paasinartorujorujussuuvoq, tassa pissusissamisut ingerlavoq ikiliartorusaarlutik. Kisianni nungunnavianngillat. Nungussanngillat. Imananngilaq. Oqarnittut akuneqanngikkunik. Aap. Taava maannakkut Nuummi najugaqaravit, ukiut pingasut qaangiupput kingullermik qimmeqaravit. Qimmeqarneq maqaasilaartarpiuk? Tassami taamaappoq. Taama oqaannaq ajunnginneruvoq. Aap. Kisianni aamma taamatut ukioqalerluni nalunagu qimussersinnaanani aamma naammapput, kisianni kingumut qiviarluni nuanneqaaq. Taamatut qimmeqarsimalluni, taamatut isorartutigisimagami tasimalluni. Kisianni una maqaasisarpara qamuterujussuit usilersoriarlugit oqimaatsorsuarnik killiligaanngitsumik aallarluni oqarluni anguniagassari avaniittut naluara qaqugu angussanerlugu ingerlaannarallassuugut. Taanna maqaasivara. Aap. Ja. Tassa taama oqarpoq Uno Fleischer, unnummut aallakaatitsinerput naanialissavarput, pulaartorisagut Steffen Silassen aamma Uno Fleischer, qujanarujussuaq maani aallakaatitsivitsinni pulaartorisinnaagassi. Qujan. Taamatut taava aamma aallartikkatta pulaartorisagut Erik Jensen, Taamatullu aamma Qaqortumut attaveqarfigisarput Angerla Kielsen Olsen, aatsaannguaq aamma oqaloqatigisarput Manumina Ilisimatusarfimmiittoq aamma qutsavigivagut. Pisarnertut sisamanngorpat illeq aallakaatinneqartussaavoq aamma, taamanikkusumut isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.